Il avait l'air poli. Le gamin me dit en me tirant par la manche: Eh monsieur, une pomme de terre, à terre, waouh! Et se sauva. Je n'étais pas allé loin, tout au plus à côté de chez moi. J'étais assis sur ma terrasse quand j'ai vu une patate. J'allais me lever pour la ramasser quand je me suis dit qu'une patate, une seule, ça ne servait pas à grand-chose. Et toi, laisse-moi la pomme de terre, m'a dit le gamin. Je l'ai admiré de s'intéresser à une patate toute seule. Alors je me suis retourné à ma chaise, bien content au fond. J'aurais voulu savoir ce qu'il allait en faire. Il pleuvait. Je me demande si on peut jauger le vice de ce gamin à son châtiment. Je me suis levé pour l'écouter qui râlait. « Hé, pomme de terre, reste l'eau !» Je le jugeais sous le ciel clair et froid comme celui qui cause à une patate. Le vent s'était levé, la nuit était noire, les mains tiennent puis lâches. J'ai couru après, mais ça ne servait à rien. L'intérêt d'une seule patate. La mettre dans ma poche en attendant le miracle de sa multiplication ou de la purée, sinon de poche en poche pour l'oublier, je me suis arrêté en pensant que je courais après une patate. Quand j'ai vu une patate. « Merci toi, je l'avais perdue. »« C'est pas la peine, je lui ai dit. »« Oh toi, tu veux m'étouffer cette pomme de terre ? Mais prends, gamin, prends, et étouffe-toi. » Il veut me faire honte pour une affaire de patate. On a ici le talent de mettre du sentiment partout. Maintenant, je crois que tous les gamins ont une patate dans la poche pour me faire honte. Je marchais sur le chemin fatigué quand le gamin m'a glissé dans l'oreille. « Hé, fouille tes poches !» Je m'en serais bien gardé. Comme il ne quittait pas mes mains des yeux, je me suis assis sous la pluie sans oser revenir sur mes pas, ce que j'aurais dû faire. La pluie s'est arrêtée. C'est là que tout s'est précipité. Ici, t'es au centre mondial de la culture de pommes de terre. J'aurais aimé ne pas le suivre. Tout est plat autour du chemin. Dans la terre, le pied creuse déjà. On n'a qu'à prendre une bêche. Pioche, m'a-t-il dit. J'ai fait le sillon. T'arrêtes pas. Tu pioches et je cherche l'autre patate. La nuit, un froid de chien, mais je suais, les bras durs avec mal au rein. À la route, je m'arrête. Promis. J'avais envie de goudron à force d'être seul avec ce gamin. Sous le goudron, pas de risque de trouver une patate. Il criait « Pioche, dadé! Si t'y vas pas plus vite, je t'y mange dessus !» Des fois, il disait « Selon !» Mais c'était jamais là. Je me suis assis dans la gadoue et j'ai roulé une clope de tabac mouillé. Je me suis dit que je n'avais plus honte parce que je m'étais bien rattrapé. J'avais creusé pour lui et j'en pouvais plus. C'était jeune et ça cherchait. Là où l'enfer s'écrivait, sur sa peau griffée, sous ses ongles, dans ses gerçures, le froid de l'eau d'hiver, là où l'enfer prenait pied dans la tranchée que j'avais creusée pour qu'il y mit ses mains, il tord de ses orteils, là, devant, l'enfant s'accrochait au dos. Voilà quel jeu, compte pas sur moi. Des fois, je m'élève à 4 heures pour aller pêcher. Le poisson, il m'attend. Plus tôt, il va se coucher. C'est comme ça, le poisson. Contre le froid, il avait des souvenirs. Mais ici, en enfer, il n'y a pas plus froid, ni hier, ni jamais. Et on ne distingue rien la nuit. Pas étonnant qu'il restât à tâter les gerçures dans ses paumes. L'enfant s'accrochait au dos et marcha à l'eau jusqu'aux chevilles et plus. Fouillé en disant « C'est pas là, j'y sais bien !» Et voilà que l'enfant s'est mis en terre. J'ai dit, on ne fait pas ça quand on est grand. On attend la multiplication des pommes de terre. Sinon, il n'y aurait pas de temps qui soit. Un jour qu'il pleuvait pas, j'étais assis sur ma terrasse. Le gamin m'a dit, viens. Et je n'y suis pas allé.